Estos animales no olvidan, y tampoco perdonan. Hoy te traigo 3 criaturas que pueden vengarse si los tratas mal. El número 1 puede tenerte en la mira durante años. Número 3. El elefante. Los elefantes tienen una memoria asombrosa. Se han registrado casos en los que atacan aldeas años después de haber sido maltratados por humanos. Incluso reconocen a personas específicas. Si te gana su odio, no lo olvidarán. Número 2. El cuervo. Estas aves pueden identificar tu rostro, recordar cómo las trataste, y avisar a otros cuervos si no les caes bien. Te pueden seguir, acosar o simplemente vigilar. Su venganza puede durar años. Pero ahora, presta mucha atención, porque el número 1 no es lo que imaginas. Número 1. El pulpo. Los pulpos pueden lanzar chorros de agua o tinta a personas que no les caen bien. Algunos han sido vistos golpeando peces sin razón aparente. En laboratorios, varios han atacado a los científicos solo por molestarles antes. Sí, también guardan rencor. ¿Ya conocías alguno? ¿Qué harías si un animal decidiera vengarse de ti? Cuéntamelo en los comentarios.